Bon, salut les amis. Alors là, je suis arrivé à Cluses. Je vais remonter le col de la Colombière, mais par l'autre sens. Profiter que le col est ouvert. Voilà la bête. Alors, ça, c'est les protections des jambes pour l'hiver. Bon, pour l'instant, je les laisse parce que le matin, il faut encore un peu froid. Alors, j'ai le talon droit qui chauffe à cause de l'échappement là. Ça fait chier ça. Alors le ciel s'assombrit, il y a de plus en plus de nuages noirs. J'espère que je vais pas me prendre un orage sur la gueule. Vous entendez comme elle craque, hein? Du bon vieux métal qui craque. Bon allez, c'est reparti, mon kiki. J'ai pas filmé parce que c'était pas intéressant. Là maintenant ça va être intéressant. Alors dans les virages, il faut que je fasse gaffe quand même. Parce que faut les tourner, hein, les 330 kg quand même. Hein. Alors j'ai aussi des rétroviseurs un peu plus avec des branches plus longues pour moins voir mes avant-bras. La sacoche elle est bien pratique, comme ça je peux mettre ma gourde. Je préfère faire ça maintenant parce qu'en fin juin, juillet, août, il y aura trop de monde dans ce col là. Alors j'espère que j'aurai assez d'essence. J'ai 400 km d'autonomie, mais je suis pas parti avec le plein. Sinon, si je trouve une station en redescendant, je remettrai de l'essence. Ah ouais, je me souviens de cette chapelle. Quand j'avais fait l'année dernière dans l'autre sens. Bon, il commence à flotter. Bon, si c'est que quelques gouttes. En plus, j'ai le cuir là. Bon, j'ai tout ce qu'il faut dans... Oh putain! Celui-là, je l'ai senti. Putain, ça a tapé là. Alors, mon section ex, le reposoir. Salut les chevaux, il y a des chevaux à ma droite. Allez, c'est parti.
Là, si la route est mouillée, ça va être folklorique avec ces pneus Scorcher. Avec les protections aux jambes, là, je ne serais pas trop mouillé des jambes, déjà ça. De toute façon, c'est localisé ça. Ah, ils avaient rien annoncé à la météo, hein. C'est guignol là. Ah, ça sent beau, les sapins. C'est humide, j'ai intérêt à faire gaffe. Ah, il fait plus frais ici. Ça a flotté. Hein. Ah putain, il faudra que je nettoie de nouveau la moto. Ah bah je ne nettoierai pas tout de suite, hein, ça fait chier. J'ai un anti-patinage mais il n'est pas très efficace. Alors il y en a, ils vont encore me dire que je me traîne la bite. Je les emmerde là, la route est mouillée. Moi quand je roulais avec la RT, une fois je suis parti en aquaplaning. Ben, ça fait drôle la moto. Hein.
Après un peu plus loin, je vais arriver au reposoir. Si au reposoir il y a une station-service, je vais remettre de l'essence. Parce que j'ai la jauge à essence qui descend vite là. Je mettrai peut-être le Kawaii. Je vais fermer parce que j'ai des ouvertures sur l'arrière que j'ai ouvert. Donc j'avais trop chaud. J'espère qu'il y a une station-service là-dedans. Ça fait pas longtemps qu'ils ont ouvert le col de la Colombière. Hein. J'aurais peut-être de la neige sur le bord. Ah voilà, le reposoir. Là, je vais voir s'il y a une station essence. Une station-service, hein. Oh putain. Je crois que j'avais vu la station-service. Dans les poches. C'est la première fois que je le fais dans le sens là avec ma Harley. Avec ma Speed Twin, ça va quand même mieux là, c'est plus léger. Hein. Ah bah là, c'est sec là. Je ferai le plein au Grand Bornand. C'est bizarre qu'il n'y ait pas de station d'essence ici. C'est déjà le trou du cul du monde et il n'y a même pas une station-service. Ah, la neige. Putain, j'ai horreur de la neige. Regardez les poteaux. Bon, c'est pas ensoleillé, tant pis.
c'est pas moi qui fais la pluie et le beau temps, hein. Je suis pas le bon Dieu, hein. Ça tourne les poteaux. Oh, je suis vite en haut, hein. C'est ma titine qui fait tout le boulot. Moi je suis assis dans mon canapé là. Et c'est ma titine qui fait tout le boulot là. Impressionnant ces montagnes. Il n'y a pas de bagnole, pourtant on est dimanche après-midi là. Ça tourne les poteaux. Faut pas avoir le vertige. Alors ça c'est le col de la Colombière. Je sais plus qu'est-ce que c'est comme départemental. Faut faire gaffe aussi aux bagnoles qui coupent la route, qui coupent les virages, je veux dire. Ouais, je l'ai pas fait frotter. Hein. L'autre qui descend en skate, il n'a pas peur, rien. Alors, il a un casque. Allez, ça passe en deux. Je suis pas comme Kéké qui lui il fait frotter. J'arrive bientôt en haut là déjà. Alors pareil, on peut aussi avoir un bout de rocher sur la gueule là. C'est impressionnant là, le précipice, hein. Faut pas avoir le vertige, hein, les poteaux. Hein. Moi j'ai la tige verte. Par contre, si tu te mets trop au bord à droite là, t'es coincé dans la rigole là. Après t'arrives plus à t'en sortir. C'est fini là.
Dans la descente, je vais peut-être me mettre au point mort pour économiser l'essence. Alors j'avais pris le caméscope pour vous filmer le paysage, mais vu qu'il n'y a pas de soleil, ça vaut pas le coup. Plutôt que je vienne là en été, le matin ça circule moins pour le casse-route. Ah bah eux ils sont courageux hein. Je monte à 1700 tours les poteaux, 1600. Voilà, précipice, faut pas trop que je regarde. Ah, il y a encore de la neige. Je rappelle, là on est le 11 mai, le 12, je sais plus. Beaucoup de voitures. J'aurais pu m'arrêter là. Là, je vais pas m'arrêter là. Je vous filme juste ça quoi. Là j'ai eu du bol de ne pas avoir de la flotte. De l'autre côté, au fond de la vallée, il y a du soleil. Je sais plus l'altitude, je noterai. J'ai pas vu le panneau. Il y a le bistrot là, il est fermé. J'hésite de me mettre au point mort et d'éteindre le moteur. Le problème c'est que j'ai pas de frein moteur. Je vais voir la réserve. C'est pessimiste, de toute façon, j'ai 118 km. Normalement j'arrive chez moi, hein, mais non, j'ai trop peur de ne pas y arriver. Il faudra que je remette de l'essence. Mais le plus de pluie là, là ça m'a sorti déjà la moto.
j'ai retrouvé une barrette. Bizarre ça. Bah ça je le ferai pas en moto électrique. Hein. Regardez les potos, les montagnes. La montagne, ça vous gagne. Comme disait la pub. Impressionnant, surtout là à ma droite. Ça. Ouais, je fais au frein moteur. Là je suis en 4. J'ai les oreilles qui se bouchent. Ceux-là ils sont courageux, ils sont pas prêts d'arriver en haut. Ça je l'ai descendu en VTT et j'avais doublé un quart. Et à l'époque c'était pas un VTT électrique. Hein. Le Chinaillon, commune du Grand Bornand. Ah, il n'y a pas de touristes hein, en ce moment, c'est encore trop tôt. Quelle température il fait, j'ai pas de thermomètre. Ah, il y a une station là. Je vais voir ça. Est-ce que c'est ouvert? Total.
c'est ouvert. 2 €. Bon, et ben les potos, j'ai fait le plein d'essence à une station Total là. 2 € le litre du Sampo 98. Voilà, j'ai fait le plein au Chinaillon. C'est avant de descendre vers le Grand Bournan. Là, je suis encore dans le col de la Colombière. Regardez la neige, les poteaux. Ben ici, il n'a pas flotté, hein, j'ai eu du bol. Je suis passé juste après une averse. Ah, je suis rassuré. Ah, des beaux chalets. C'est un chalet comme ça que j'aimerais bien, moi. Après, c'est trop près de la route. Mais ils ont une belle vue. Hein. Alors il y a un temps de latence, l'indicateur de vitesse, changement de rapport, il s'affiche pas tout de suite. C'est un processeur qui est pas rapide. Ah, c'est plus simple hein, dans les descentes. Là, je dis comme Schwarzenegger dans Terminator, je reviendrai. Ça, c'est... Ah, les moutons! Ah, vous ne les verrez pas. Il y avait des moutons de français là, bien tondus. Là. C'est Macron qui les a tondus avec Bruno Le Maire, teubé. Ben là j'ai 400 km d'autonomie.
Oh, des poteaux. Oh putain, c'est des gendarmes. Ah merde, j'ai pas vu que c'était des gendarmes. Là, ils m'ont fait salut. Ah merde, j'ai fait salut à des gendarmes. Voilà, je suis au Grand Bornand. Ah, j'aimerais bien habiter ici, hein, mais c'est pas donné. Hein. Mais c'est un peu moins cher que la Clusaz. Ah, j'aimerais bien un chalet là dans le coin pour ma retraite. Mais je viendrai ici seulement en été, hein, puisque j'aime pas la neige. Villaret, départemental 4. Oh putain, elle est déjà dégueulasse. Pour le peu de flotte que je me suis pris, oh, ça me dégoûte. Ça fait chier ça, putain. Je vais te ouvrir les écoutilles, hein, parce que là il commence à faire chaud dans la vallée. Alors j'ai 46 km à faire et j'ai déjà fait 99 km. Ça fera en tout 145 km au total. Pas mal.
ben, j'ai pas le mal au popotin. Hein. Là j'ai à peu près 100 bornes et j'ai toujours pas mal au popotin. Super cette selle. Hein. Allez, c'est reparti mon kiki. Là, à droite, pour aller au Petit Bournan, là c'est fermé. C'est encore fermé. Là, je sais pas qu'est-ce qu'ils attendent. Je crois que dans une semaine, ils ouvrent la vallée. Là. Je suis arrivé à Saint-Jean-de-Sixte. Je ne me rappelle jamais du nom de ce village, départemental 4. J'ai déjà mangé dans un resto ici. Et à ma gauche, on va à la Clusa. C'est là, une fois que quand je descendais ici avec ma Triomphe, il y a un cycliste qui levait son cul pour être plus aérodynamique. Et puis j'avais dit dans la vidéo, eh mec, je filme ton cul. Je filme ton cul, mec, j'avais dit. Ah, les pompiers. Il y a des femmes, elles aiment bien les pompiers. Petite cochonne. Les Villars-sur-Thône. Ouais, j'aurais pu faire le plein là aussi. Et faire le prix là. Le samplon 1,89. Non, 1,93. J'aurais payé moins cher. Mais l'essence est de moins bonne qualité aussi. Bon, ben, sur ces gros paysages, bon après il n'y a plus de soleil. Mais c'est sur ces images, les amis, que je vais vous laisser ici. Et je vous remercie d'avoir... Ah, les filles, salut les filles! Je vous remercie d'avoir regardé ma vidéo. Et n'hésitez pas à vous abonner, à mettre un pouce en haut. Allez, bon bien les amis, et à plus pour de nouvelles balades et pour de nouveaux essais.